O sengsaro kebangma tongthartui mung juda-juda tongo. Abo haino kebangma tongthartui ne rokmi juda-juda elembak bachap eba shastra tongo. Abo rokmi bisingo romdi Gita, Baibel Quran, Tripitok, Torah, Akorok. Hia asap juda-juda tongthartui mung tongphano kubui God eba kubui kaitor le khoroksase. Kaitor khoroksa ungma haino bini mothangmani lama bo kaisa. Hake kaitor le borok rokni thani juda-juda elembakni bisingtei kok saya. Phia asak elembak eba shastra tongmani bisingo bubo soi eba kubui kaitorni kok jini bagri rejakmani jeng sawi mannani nangnai. Abo ungkha Baibel. Baibel ungkha soi God eba kaitorni kok borok rokni thani rejakmani se. Kaitor juda-juda jorawo te juda-juda bini diari kathar eba bini seleng rokni bisingtui khe Hola kathar bai kobolei o Baibelno skheye rekha. Baibel skhine rok khorok breichini slaibo keban tongo. Elembago omo haike sao. Elembakni bebak kokno kaitor bai kobol jagai seimani. Abo kubuino phorongthani chugo tatalno tatal hunei phunok thani chugo samung chayano charo thani chugo phia kahamke tongnani phorongthani chugo. Kok kotor khe ahai. O kokno sidi elembakni kok diarino khoroksa phano saisung supai sawi manya. Kok diari thaisa phano borokni muchung tei sajat maya. Tamukhe borok phola kathar bai kobol jagaise kaitorni aroni kok sawo. Kok ungkha Bible kaitor baisa skheijago. Phia chung bahaike Bible simise soi kaitorni kok hunei poito khlainai. Bible abo borokni wansukma bai seijakma kerang kothuma hai hik sonde eba soi kubui kaitorni kok de abono confirm khlainani bagai kebangma karon tongo. Phiaba chung kaitham karon bai khe confirm khlaiye Bible abo tatal seijakmaniya phia kubui kaitor bini borokno kobolei borokni bisingtei sika nei chung sawi mannai. Point number 1 Bible ni kubui batimung. Example ni bagai Luke chapter 3 verse 1/2 no chung porinai. Room ni habukra kotor tiberi hanarakmani nokha bisi chiba kafro onti Pilat Judea ni governor Herod apro Galil ni bugra bini takuk Philip no Ituria bai tra khotini angkorni bugra Lusan yakhe abilini ni bugra oro chung jora thai tei bororokni mungrok nokha kebangma historians tei archaeologists rok Bible ni date borok thai tei pati mungrok kubui hinei confirm khlaikya. Point number 2 science bo Bible no kubui hinei confirm khlaio 3500 BC sikang Bible Job 26 verse 7 oro sajakha o sangsar eba art book jawo tongo eba khajijak gesam jorani molo bororok o sangsar eba art book jawo tongo hunei poito khlaya yagulo science confirm khlaikha Bible ni kokbo kubui ungkha o art book jawo se khajijak eba tongo tei science chung naikhangke water cycle ni kokbo chung mano eba tui sakao kasawi tolao klaimani keba 3500 BC sikangono water cycle science ni kok Bible omo haike seijakha Job chapter 36 verse 27 te 28 wa oro sawo bo tui rokno nok hawati sawo ei abono bo watish namui warwo abono nokhani klairwo boro rokni thani abo kebang khe buthai ke wawo hake science bo Bible ni kok rokno kubui hinei confirm khlaio. Point number 3 Bible ke thinang ni kokno bo sasogo Isaiah chapter 44 verse 27 misimi chapter 45 ni verse 2 Babylon baina ni kok sajak tongo laibuma eba history confirm khlaikya Persia ni habukra Cyrus 539 BC wo Babylon city sebinakha Bible le tabuk ni mol ni kokno bo agi 2000 BC sikangono sasokha thinango tamongnai tei abo tabuk nangai botongo. Example ni bagi angkhuk tangnai 2 Timothy chapter 3 verse 1 ni siming 4 oro omo haike sao nung okongno sidi mol paina puru belai tongke sepangnai boro rok sakni kaham simi lainai rang ni bagi khamainai kok kotor sanai kungchuknai borok lachirenai buma buphani kok khanaya ngnai hambai reya ngnai kaitorno surya ngnai borok khairogya ngnai maya chaya ngnai kok hamya sanai bebagono yaglai thamsi kutung ngnai borok kahamno naishlernai borok bandinai yang wansugyawi samung tangnai kungchugui tor sanai borok kaitorno hamjagyawi tongthok chathokno hanjakupnai hake omo bebagno tabukchini molo nangui tongphaya diba hake elembago sikangni simi sajokjak khinangni kok bebagno nangphayo
baksa borok sawo Bible abo ahaino kerangkot mahai banogai suijakmani keba history science day prophecy Bible kubui ne jingno confirm khlaio ningle Bible poito de khlai manka nini wan sukmarokno comment khlai sadi ei omahaino Bible ni eba khe ilembakni kok kubirokno swrwngnani muchungui tongkhangke AWR Jipra channel by subscribe khlaiye goronggui nadi hambai.